in the Zodiac Exclusive inaendelea Marekano. Programu yetu ya leo tukucheza ndi mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman. Musadalikire takhani pomwepo. Takulandirani. Eziko ngombe. Ntchito za MACRA zikuyenda bwanji? Ntchito za MACRA zikuyenda bwino. MACRA inakhazikitsidwa ndi malamulo a boma imene timaitcha Communications Act ya 2016. Mu act imene mwanatuza kuti tiyang'anire nkhani zoulutsa mawu pa mphepo, pa wireless, pa TV, komanso tiyang'anirenso nkhani za mafoni am'manja, komanso tiyang'anirenso nkhani za mtokoma, nkhani zotumizirana katundu m'Malawi muno. Ndiye tikaona magawo atatu amenewo tikutha kuona kuti mu zaka zitatu 4 zapitazi zinthu zakhala zikukula, anthu ambiri akhagwiritsa ntchito zinthu zimenezi. Ndiye kukuyankhani kwake ife titonena kuti tikuona kuti ntchito zikuyenda bwino. Mutha usiyanisa bwanji mmene zinthu zikuyendera panopa ndi mbuyomu? Pakadali pano nditonena kuti chinthu chachikulu chimene tikuchiona kuno ku bungwe la MACRA nchokuti ntchito yathu ili mwandondomeko, ntchito yathu ili mogwirika bwinobwino. Zimene tikumachita zikumakhala zinthu zoti pali dongosolo, komanso nkhani yaikulu ndi yakuti kutsata malamulo kukumachitika mwapafupi. Ndiye chifukwa cha chimenechi zikumathandizira kuti anyamata ndi atsikana amene amagwira ntchito kuno ku MACRA adzitha kupanga ntchito yawo mwaukadaulo, komanso motsatira zimene iwo amazidziwa ngati ma technocrats, ma professionals amene alipo madera osiyanasiyana. Ndiye chinthu chimene chocho ndi chachikulu chimene ndinganena kuti chinasintha ku bungwe lino la MACRA. Mwina nthawi imene mumatenga udindo panali mavuto osiyanasiyana, kukwera mitengo kwa internet bundles, tukumbukira munabwera ndi nkhani yokuti bundle must fall, komanso mafoni amangoduka, internet mavuta. Mwina zinthu ngati zimenezi zili bwanji pano, zinasintha? So pali magawo awiri amene tingayionera nkhani imeneyo. Gawo loyamba ndakuti tione zimene zatheka. So mmene ndimayamba pa udindo uno mu chaka cha 2021 kumalawi kunoko bando yathu inali yodula kwambiri mu Africa monsemo. Izi amayeza ndi maiko angapo. Pali bungwe limatchedwa CRASA, komanso kuli bungwe lina limatchedwa GSMA limene limayang'ana kuti kodi 1 GB mu Africa ili pa mtengo wanji, ku SADC ili pa mtengo wanji, ku Malawi ili pa mtengo wanji. Ndiye inapezeka kuti 1 GB ya ku Malawi inali yodula kwambiri kuposa wina aliyense m'Malawi muno. Anthu ambiri ankaziona zimene zijadi kuti sizinali bwino. Ndiye inayambika ya data must fall, anthu anayamba kudandaula. Ndiye imene inali nkhani imene tinayikirapo chidwi kuti tiyesetse kuti tiyitsitse. Pofikira chaka chatha data bundle ya Malawi ya 1 GB yomwechi yapezeka kuti ndiyochipa kwambiri mu Africa. So nkhani imene ndiyoti tikumatha kuiona kuti tayichita bwino, zatheka chifukwa tachoka pamene tinali podula paja tafika kuti ndife ochipa. Now zimenezi zapangitsano kuti anthu ambiri adzigwiritsa ntchito internet. Now internet ili ngati misewu ya mulilongwe. Zaka zitatu zapitazo tinali ndi ma single lane, kumakhala traffic, kumakhala jam, kuti munthu uchoke ku Bwandiro upite ku city center mwina zimatenga 1 hour kuti ungoloka pa bridge pa chifukwa traffic, magalimoto anachuluka, misewu inachepa. So pano muona kuti misewu ija yakulitsidwa kuti uchoke pa Bwandiro kafika ku city center mwina ndi 4 minutes kapena 3 minutes. So tikabwera kwathu kuso ku internet tiliso ndi zinthu zimene zimatchedwa infrastructure. Kodi anthu ambiri amene akubwera kudzagwiritsa internet pa ma network a Airtel ndi TNM, kodi ma network a Airtel ndi TNM akanali pa single lane paja kapena nawonso apange zoti apite ma double lane, ayike ma dual lane? Ndicho linga chakuti anthu ambiri akamabwera uko tisamapange ma congestion aja, tisamapangitse kuti zizipezeka kuti makinawo akutsamwa, makinawo sakutha kumpatsa munthu chimene akupempha. Ndiye nkhani iyi yachiwiri ndi imene tikuona kuti ndi imene no panopo tikulimbana nayo. Pali zinthu zingapo zimene zikuyenera kuchitika. Choyambirira
obviously makampani a Airtel ndi TNM akuyenera kuti agule zinthu za nyuwani, abweretse zida za nyuwani. Ndi mukudziwa kale mavuto amene tili nawo, mavuto a forex, ifenso kumbali yathunso zikutipweteka zimenezo. Ndiye kuti ino muona kuti momoti Airtel achabweretse katundu wambiri kuti akulitse network yawo, akubweretsa katundu wapang'ono pang'ono chifukwa cha mavuto amenewo. Komanso muonanso kuti ino anthunso excitement yawo, anthunso kufuna kuti alumikizane pa za digital zikukulirabe. Nde tikupanga balance zinthu ziwiri zimenezi zikuti tikuwabweretsa anthu ambiri ku digital, komanso pali mavuto akuwandi awa amene tikuyenera tikonze. Nde ife ndi Airtel ndi TNM ndoti tikugwirira ntchito imeneyi pafupi moti tili nayo list ya zinthu zimene Airtel akuyenera kupanga mwezi uliwonse. Actually ku Airtel ndi TNM panopo ndi wiki iliyonse akuyenera kupanga izi akubwera somadzatuza. Nde mbali nayi zinthu zikuchitika bwino, mbali nayi ndi mavuto oti tikwadziwa, tikwavomekeza, koma choti mungadziwe nchakuti tikuchitapo kenakake pa mavuto. Tiyembekezere kuti mwina akusintha kutha kuyamba kuoneka potani fa panopa ndezi kumafika no pa wesi, kuti mwina wiki yonse kumapezeka zokuti mafoni anthu kuti alumikizane zikumavuta kwambiri. Ndizona, so muone ngati panopo tikulankhulana lero pano tsiku la lerolo Airtel ndiyambire ndikuti dziko lathu kumene lili mkati mwa maiko ena. Internet imafikira ku nyanja za mchere. Ndikuti tikafika ku nyanja za mchere kuchi tikuyenera kuti tidutse maiko mwina. Kudutsa maiko mwina mumakhala fiber. Ndeno ngati fiber wadulidwa ku Lusaka amakhala kuti kumalawi kuno kusuzatani zimenezo zitivuta. Ngati fiber angadulidwe ku Dar es Salaam zimapezeka kuti ifenso kumalawi kuno zitivuta. Chimodzimodzinso ku Maputo, chifukwa internet yathu yambiri imatulukira kumapita ku Dar es Salaam, kupita ku Lusaka, kupita ku Windhoek ku Namibia, kumusiku imatsetsereka kupita ku Maputo. Nde chifukwa cha kadulidwe kama kebo amenewa maiko ena amene ifenso ndipo vuta kuti tinganene kuti musadule makebo kumenewo. Chitsanzo china ndi anzathu aku Zambia. Pakati apa nkhani za magetsi zimavutirako ndi kumakhala kuti kuli ma blackout ambiri. Ndimwene kuti kadera kenakake magetsi azimitsidwa, koma pakadera pemepo pakudutsa fiber amene akuthandizira kubweretsa internet ku Malawi ndikuti pemepa papanga blackout, ndikuti ifenso tikhala kuti datani zativutirapo. Ndiye mavuto amenewo ndoti tikuwaona kuti fiber akumativutavuta. Tibweretsepo notsopano kagwiritsidwe ntchito ka satellite. Ndiye chifukwa mungoona kuti tinawapatsa license a Starlink kuti ayambe kumapanga ntchito zawo za satellite internet ku Malawi. Cholinga choti mavuto amene tikumaona ndi mafiber kodi titha kuwapanga bwanji kuti tiatetezere. Komanso project imene tikupanga ndiye kuti makebo central ndi oti aini ake ndi maiko akunja. Ife ngati dziko la Malawi tilibe kebo yathu. Tilibe kebo imene titaonena kuti kuchokera ku Malawi kukafika ku nyanja ya mchere. Nseu ndo wathu tikupanga control kuti akuyendapo ndi ndani. Ndiye pali project imene tikuyamba kuno ku Macra imene kuchedwa Nakara Corridor Fiber Cable, kuti tipange connect kuchokera ku Nayuchi kupita ku Nakara. Ndicholinga choti kebo iyi ikhale kuti ife ngati Malawi ndi yathu, tikuyigwiritsa ntchito imene tikufunira. Ndiye kuti ngati itadulidwe attention yake izikhala yosiyana nako ndi imene zikumakhalira kwina ndi kwina. Ichi sitona kuti ndi chimene chitapangitsa kuti mavuto onse athe, ayi, komano kuchepetsa mavuto amene tikumana nawo. Komano nkhani yaikulu ndiye kuti anthu amene akugwiritsa ntchito internet akuchuluka. Ndiye ifenso ngati amakraso tikuyenera kuti tionetsetse chimenecho, makampaniso aonetsetse chimenecho. Ndiye makampani akulitse infrastructure yawo, ifenso akumakraso kagwiridwe kathu ka ntchito tizindikirenso kuti pali mavuto awa, komano tikupanga zotani kuti tithandizire. Ndiye zimene ndanenazo ndi zinthu zina zimene ife tikupanga kuti tithandizire. Pomaliza tidakali pa nkhani yomweyi, nkhani ya data. Tinaona pakati pakuti makampani osiyanasiyana apanga revise mitengo ya data komanso ndikutsitsa. Are you not worried kuti titha kubwereranso kumbuyo kuja kuti data ndikufika podula mdziko muno? Sitingafike kumene koko chifukwa chakuti pachizungu amati benchmark kapena mulingo wake umene timagwiritsa ntchito uli pa US dollar.
mitengo imene yasuntha papayi ndi chifukwa cha speculation imene yakhale kumachitika ya black market rate ya US dollar ndi zina zotero. Ndi chifukwa cha ifeso zatikhudzanso kunoko. Ndi chifukwa yake pamene kuti mitengo isinthe. Koma chachikulu choti muone chakuti devaluation inachitika mu October 2024. Koma muone kuti kumbali yathuyi mitengo sinasinthe nthawi yomweyo. Tinagwirizana nawo makampani aja kuti tipange stagger. Tikumvetsetsa kuti pali 40% devaluation koma tisaitenge 40% yoseja kuiponyera kwa anthu. Tione kuti idzibwera pang'ono. Nde kuyambira October tinadzasintha mitengo mu December, tinadzasinthanso mitengo mu February. Izizi zinali njira zimene timapanga to cushion the Malawian from taking a direct hit in this sector. Mvera Smart City. MACRA paid out billions to villagers, including MDF. What is there to show? So, pakali panopo bungwe la MACRA ndi bungwe limene lakula. Pa zaka zitatu zimene zapitazi muona kuti anthu amene talemba ntchito achuluka. Mu zaka zitatu zimene zapitazi tinatsatira directive ya boma yonena kuti makampani onse aboma abwere ku Lilongwe. Ndefe tinali ku Blantyre. Ku Blantyre kuja tinali ku General Corner. Ku General Corner malo athu. Kuti ku Blantyre kuja tinayambanso kumanga ku MTL offices amene tinagula ku Chichiri. Cholinga choti tichoka mu General Corner muja tikalowa ku MTL. Boma la tinoti yayi mukwenda kukakhala ku Lilongwe. Kubwera ku Lilongwe tilibe malo athu mu Lilongwe kuti titha kukafikira. Ndi tinamba nopanga za lendis. Kuno tili kuno ndi kusegokoa ku area 49 nyumba ya rent sikwathu. Ku area 13 kumene tikupanga ma offices athu nyumba ya rent. Tiliso muasama building ku city center nyumba ya rent. Tiliso pa convention drive next to MCB and next to Ministry of Lands nyumba so ya rent. Tiliso ku area 12 uso kumene so kuli office inaso ya MACRA nyumba ya rent. Tiliso ku area 4 pawenera kumene sokuli maofesi enaso MACRA nyumba za rent. Ndetoona kuti izizi titha kupitiriza kumakhala manyumba rent ndizotheka. Tithaso kubwera tonse mu Lilongwe muno ndizotheka. Pakana pano tilipo anthu 180 amene tugwira ntchito ku MACRA mu Lilongwe munomo. Njira ina ndiyakuti bwanji ifeyo ngati MACRA titsogolere kuti tipeze malo athu timange kuti khazikitse kumene koko malo amene adzichita ndi kupanga zinthu za technology za innovation ndi za internet. Ndi chifukwa chake tinapeza kuti titsekule malo amene tithomacho kuti smart city. Ndi tinasankha kumvera chifukwa chani? Kumvera kumene kuli mvera kuja ndi kumene kumadutsa pa chizungu ati a parallel infrastructure ya dziko lino. M1 amadutsa mbali ina ya Lilongwe. Ndi mphamvu zonse za magetsi za Eskom zotani zimalondola M1. Ukuku kuli msewu wina wa Lake Shore. Msewu umene ujaso manyamulanso zimene zikutchedwa kuti parallel infrastructure. Choyambirira chimenecho. Chachiwiri nchakuti zititengera 30 minutes kuchoka mu Lilongwe kukafika kumvera. Komanso zititengera 30 minutes kuchoka kumvera kukafika ku Chipoka. Chipoka ndi secondary city imene boma lakhazikitsa kuti limangidwe ngati mzinda wa Nyowani wa Chipoka. China chachitatu nchakuti pamene pali mvera wani pali chitetezo chifukwa tili pafupi ndi barracks ya Army Support Battalion. Komanso pamene pali mvera pacha ndi malo amene mulingo wa dzuwa m'Malawi munomu umatentha kwambiri ndi pamene pachapa. Izi zikuoneka chifukwa muona kuti pali minda iwiri ya masola ku Golomoti ndi wina wa JC uli kusaimaoche kumene kuli masolar farms chifukwa dera limenechi ndi kumene kumawana dzuwa lambiri. Ndife tinazoona kuti izizi zitithandizira kuti tikayambitsa malo anyuwani oti tikamange tikukulitsa mzinda wa Lilongwe komanso tikuchepeketsa distance yopita ku secondary city ija. 2 tili pamalo poti papezeka kale imene timaitcha kuti green energy magetsi ake azichokera ku dzuwa. Chachitatu nchakuti tiyambitseno kuti ntchito za technology ntchito za innovation kumalawi kuno kuti tiziona ngati chinthu chimene chitha kutithandizira kuti chuma cha dziko lino lisinthe. Ndi kumayiko akunja ku Kenya kuli kumene amakutcha kuti ku Konza City
anapangaso zinthu ngati zimenezi. Ku Zambiaso ku Lusakaso akupangaso smart city yawo. Ku Rwandaso ali nayonso yawo innovation city. Ku America ndiye kuli malo aja amachedwa Silicon Valley. So mukapita ku Silicon Valley ndoti mukampeza wina aliyense akupanga za technology, china chilichonse cha technology chili kumeneko. So nefe tikabwera kumverawo tufuna kuti ma university as technology achina master aja achina technical adzapezeka ali kumeneko. You have spent about 500 billion kwacha, is that correct? No. We have spent 4 billion Malawi kwacha. 4 billion Malawi kwacha. 4 billion Malawi kwacha. 4 billion Malawi kwacha imeneyo ndi ya compensation. Chifukwa pamalo ndi 1000 hectares. Pa 1000 hectares ipo panopo talipira for 300 hectares. Koma 1000 yonse taipanga freeze. So mu 300 hectares anthu amene amakhala mmene momo tinapanga kuti kodi inu malo anuwa muli chani ndi chani, muli mitengo, muli nyumba, muli chani. Ndi a Ministry of Lands ndi amene anagwira ntchito imene. Anagwira ntchito imene chopanga assess ndi kutiuza kuti aleya watu plot yawo ndi pali zinthu izi, zinthu zimenezi zokwana 20 kwacha. Ndi tikaonkhetsa zonse zija ndi ma issues ena ndi ena amene timene kuti tilipire zokwana pa 5 billion Malawi kwacha. Ndi 5 billion Malawi kwacha inalipiridwa. Anthu aja onse apa 300 hectares aja onse alipiridwa, onse akuyenera kuti asamukeko. Ma title deeds akupangidwa. Ma title deeds yo sakhala a MACRA chifukwa lamulo la Communications Act silimalola MACRA kuti khale landlord kapena kuti khale real estate manager. Nchifukwa yake bungwe la MACRA ndi ST atsekula company yotchedwa Mvera Development Corporation Limited, ma shareholder ndi anthu awiri. Title deed ija tikapanga mwini wake wa malo amenewa ndi Mvera Development Corporation Limited. Ndi imene ikamange zinthu kumene kuja. Ifeyo na MACRA land ndi manena ija kuti mulilongo tupanga land kunduku tipita kumvera kuja tikapanga land kwa Mvera Development Corporation. Ndalama zimenezi MACRA ikuzitenga kuti? Ndalama zimenezi MACRA ikuzitenga mu business imene mapanga. Business yaikulu imene ife ya MACRA timapanga timagulitsa mphepo ya ku Malawi. So kuti inu ya Zodiac anthu akuonereni ndi mphepo, kuti anthu akumvereni pa Zodiac pamene ndi mphepo. Koma kuti inu ya Zodiac mulutse mawu mulilongwe mukuyenera kugwiritsa ntchito chiphaso chimene ya MACRA amakubwerekani. Chiphaso chimenecho chikuchokera mu Communications Act chifukwa kuti act imene inanena kuti mphepo yonse ya ku Malawi amene adziyang'anira mwini wake ndi MACRA. Ndi pa chizungu wake amati spectrum management in Malawi was mandated to MACRA. Ndi mukaonetsetsa mmene makampani a Airtel, ATNM, inu achina Zodiac, achina ndani mukugwirira ntchito zanu mukupanga dzima profit zambirimbiri. Mukapanga ma profit achi ife timatenga ko gawo tupanga zima profit zambirimbiri zankhani. Ndeno ma profit mwanu muja muli ma levy athu, muli ma license fee athu, muli zina ndi zina. Ndeno ndalama zimene zijazo tikumatolera. Ndi chifukwa masiku ano tikumatolera bwino. Chifukwa ngati ino Zodiac mumalipira ano license fee yanu pa nthawi yake. Mukulutsa mawu ku Chikangawa, mukulutsa mawu ku Rumphi, mukulutsa mawu ku Nsanje, konse kuja timakuchajani. Mukumalipira ndalama zija pa nthawi zake. Ndimuona kuti chaka chatha tinoti chaka chinocho chimene tikumaliza financial year yathu mwezi uno wa March tapanga profit ya 13.5 billion Malawi kwacha. Ndalama zozo ndi zimene zatsalira kuthumba kwathu ngati profit. Chaka chatha tinapanga 9 billion kwacha. Chaka chinacho tinapanga 7 billion kwacha. Zaka zina za mbuyomo tisanayambe ife ntchitoyi amapanga 5 billion 4 billion 5 billion 4 billion ina akanilira pamenepo. Kwa tinango bwere yafika pa 7 pa 9 pano tili pa 13. Chaka cha mawa timenya 20. Tili pa nkhani yomweyo pali mumathaso kumatolera kuchokera kwa ma wireless ena akunja kuno ku Malawi. Mwina zimenezo zikuthandiza nsoni bwanji? Mmene ndafotokozera muja kuti tikati dziko la Malawi timayambira pa nthaka apo kupita pasi ndi kupita mmwambamo. Ndi mmwambamo malengalengamo china chilichonse chimene chingadutsa apapa pa mphepo pa Malawi ifeyo ngati MACRA timene kuti tidziwitsidwe. Palibepo ndege imene imatera Malawi muno kapena imadutsa Malawi muno opanda chiphaso cha MACRA. Ndikuti kaya munthu wina ali ku UK akutumiza signal yoti ikapanga land
pa device ya kumala ili Malawi, device yo ili Malawi. Munthu amene akuyenera kuti adani apeze chiphaso kuchokera kwa Macra. Ndeko seko tikuyenera kuti tipeke chiphaso titolereso ndalama zathu. Tikatolera ndalamazo mu nthawi yake chifukwa zimapezeka kuti tikuona kuti chuma chathu chikunka chikuerera. Nyumba zolusa mawu zikudandaula ndipo zinayamba kalekale kudandaula kuti ndalama imene amalipira ngati license fee ndiyokwera kwambiri komanso mumachaja in dollars. Nkhani imeneyoyo mukuyipanga address bwanji? Now you are celebrating kuti you are making a lot of profits while anthu ena ukukwa kudandaula kuti the fee is just too much comparing to the profits that they make. Kuti muone muzaka ziwiri zapitazi palibepo wireless ya mawu imene yatseka chifukwa kuti yagungwa. Kugungwa umakudziwa? Kugungwa ndi kuti ndalama zakuthera. Palibepo wireless ya mawu imene yagungwa, palibepo wireless ya za internet kapena ya mafoni amanja imene yagungwa. Kusonyezeratu kuti ndalama zimene akulipira ku Macra sizikwagwira pa khosi kuti atha kudandaula kwambiri. Koma nkhani ndi yakuti anthu ambiri akaiona. Bwana DG, pali zina munthu mangokakamizika kuti ndilipire kuti zindiyendere koma ukumva kuwawa. Then ndukamboti anthu amene wawa akulipira indedi panopa koma akumva kuwawa comparing to the profits that they make. Kuti ndalama about $5,000 kwa amene nyumba zolusa mawu zikuluzikulu ena $1,500 akumva kuwawa. Akhoza omalipira koma akhala kudandaula kuti ndalamayi ndi yambiri. Kodi akulipirira chani? Tiyambire pamenepo. Akulipirira kuti apeze mwayi wogwiritsa ntchito mphepo. Mphepo imene ikufikira anthu 20 million. Now mu anthu 20 million ndi anthu angati amene wewe ufuna kuti akupatse 1 kwacha pa tsiku. Business yako udziyang'anira kumeneko. Chifukwa ngati iwe business yako sikwanitsa kutenga 1 kwacha kwa anthu 20 million yo, musayambe business imene. Chifukwa business sikuti chifukwa kuti Leya apanga mandasi ineso ndipange mandasi. Chifukwa kuti Leya akugula zinthu pa chain ineso ndiyamba kugula zinthu pa chain ndizigulitsa. Zoonerana kapena kupirana business ndi zimene anthu ena ochepa amapezeka nazo ali mavuto. Koma munthu amene afuna kuyambitsa wireless ya mawu, munthu amene afuna kuyambitsa wireless ya kanema, munthu amene afuna kuyambitsa company ya internet m'Malawi munomu, munthu amene ndiye kuti wamvetsetsa kuti chinthu chimene chili chofunikira kwambiri ndi license. Ndipo license yo akuifuna chifukwa chani? Akuifuna kuti apeze mwayi ofikira Amalawi. Akapangira chani Amalawiyo? So pa business amati pali ma capital costs. Chinthu chimene mpamba wako wewe ukamakhala udzichiona kuti kodi mpamba wanga ukuyambira pati ukayima pachiti. Ndi nkhani ya license kuti ili ma US dollars. Tivetsetsane pamene kuti ili ma US dollars chifukwa chani? Chifukwa chakuti mphepo si ya Malawi yokhayi. Mphepo iyi imapitirira ndithu mpaka kulowa mu Zambia. Ukuso imapitirira mpaka kulowa mu Mozambique. Kuntunda kuso imapitirira mpaka kulowa mu Tanzania. Ndezimatheka kunchinji iniyo ndithu muli mbali ya Malawi koma kumaimva ndithu wireless ya kulundasi. Chifukwa kuti akayatsa zinthu zawo kumene kuja zikudutsanso mu mphepo ya Zambia. Koma simungayibloke kuti baba basi mphepo iyi musalowe soko chifukwa baba tafika Malawi. Why not charging a Malawiwo in kwacha? Zinazo ndikuchaja in dollars. Sizingatheke chifukwa kuti aku Zambia aja sitingachaje. Koma chimene chikuchitika Leya nchakuti kagwiritsidwe ntchito ka mphepo ka ku Zambia, ndikagwiritsidwe ntchito ka mphepo ka ku Malawi, ndikagwiritsidwe ntchito ka mphepo ka ku South Africa, zonsezi ndi chimodzimodzi. Zonsezi zimayendera bungwe limodzi limatchedwa International Telecommunications Union, ITU. Nde mukamapanga za spectrum economy yanui mukuyenera kuti nonse mudzipanga zinthu mofanana. Ndo ifeyo kuti tipange zinthuzi mu Malawi kwacha ndizotheka. Komano zimene zizipangika zakuti kagwiritsidwe ntchito ka economy yathu ka spectrum yathu ndi maiko anzathu zizisiyana napo. China choti ndikuuze Leya nchakuti spectrum timayitcha natural resource. Mmene anthu amatengera golide, mmene anthu amatengera copper, mmene anthu amatengera Lake Malawi kuti ndi chinthu chimene Mulungu wakupatsani. Spectrum also ndi natural resource. Komano ndi chokhacho chimene Mulungu anatipatsa mofanana. Ku Malawi tili ndi spectrum yambiri chonchi,
ku Zambia ndi yachonchi, ku Rwanda, ku America, ku Tokyo. Ndiye chifukwa spectrum is an international commodity, nchifake it is pegged on a US dollar value because it is an international commodity. Chimodzimodzi ndi petrol tukumalawi kuno is an international commodity. Ikasintha ndalama yakwacha almost immediately muona kuti mitengo ya petrol imasintha. Mukapita pa pump mumakalipira mu Malawi kwacha, koma kumbuyo kwake kucha katundu mugula ucha is pegged on a US dollar value. Chimodzimodzinso spectrum azodiac mukabwera kuzalipira simabwera ndi US dollar kuno, mumabwera ndi Malawi kwacha, koma mukuzalipira Malawi kwacha against spectrum value which is pegged at a US dollar because it is an international commodity. Mwanena kuti amene akuyamba business akuyeneka kuvala zilimbe. Makla, you are one of the regulators. How do you balance constitutional freedom of the press ndi kulipira mafizi kuti mupange balance zimenezi kuti ngakhale anthuwa akulipira ndalama zambiri chonchi komabe anthu kunjako akuyeneka kuti nyumba zolusa mawu zikhale zambiri kuno ku Malawi, koma pali ndalama iyi imene ingapangitse kuti anthu ochepa okha ndi amene angakwanitse kukhala ndi nyumba zolutsira mawu. Amalitu chuluke ngwanjushi omanena imene yakuluma titokhala nawo ma wireless ku Malawi kuno 700 koma zochita zawo fakala, zochitika zawo zoti sungaone kuti kodi mukuti chikuchitika ndi chana. Titokhala nawo ma wireless amphepo ku Malawi kuno atatu ndikulemba anthu 4000 ma wireless atatu, ma wireless 700 aja kulemba anthu 20 zitha kutheka. Munthu atha kupanga ndi turani zodiac imene ikupangira TV opanda ndi munthu mmodzi yemwe amene akukayima ku studio kuja, everything automated ndi zotheka. Ndiye tikamaona kuti press freedom choyambirira tione kuti kodi kuphinjika kwake kuli kotani. Tikamaona kuti okay, the right to do business or the right to associate or the right to undertake any venture that someone wants sizawina aliyese. Chimodzimodzi ine ndili pano sindingayishoshe yoti ndigule ndege chifukwa thumba mwanga simokwanira, koma ndine Malawi palibe munthu ananena kuti Malawi atali oneka ngati Daudi asagule ndege, titha kugula koma ineyo ndithu nditha kukwanitsa panga zimenezo ndizosatheka. So anthu ambiri mmene nanena muja kuti anayitenga business ya nyumba za wireless ndi ma wireless akanema ngati chongoonererana chifukwa leya watsekula wireless inenso nditotsekula wireless. Ndiye zimenezo zinabweretsa kachibwana kenakake. Kachibwana kameneko kamene kamapangitsa kuti one even quality ya zimene anthu aja kupanga, zimene akulankhula, zithunzi zimene akutulutsa zimakhala zinthu zidazake zoti zosalongosoka. Chuluke ndi wanjuchi, yes, koma noti mafunano ababa kuti are you trying to control kuti mwina pasakhale chisawawa pa market ipa zikuyenera kukhala choncho. Madandaulo amumalandira ndithu Makla kuti ndalama iyi yachuluka timalandira koma simadabwitsa zakuti amene amanenawo ukaona ndoti sangakwanitse kutsekula wireless. Koma anthu amene amakwanitsa kutsekula wireless samadandaula zimene. Ndife zimatidabwitsa kuti mpirawu ndi wa bullets versus silver. Ino a Civil United mukudandaula lifariri bwanji. So masiyene ya bullet mabula ya bullets nda silver zidandaula alifariri apa pasizi kukwira popo chanchachani zimenezo ndetitani timvetsetsa. Koma ife madandaula timamva kwambiri kuchokera kwa ma reporter osati media house owner. Chifukwa media house owners yu timakumana nawo. Ma reporter amakhala kugwira ntchito kuti ku nyumba za mphepo. Koma ali ndi mwini wake amene ndi license hiyo. Mwini wake wa license hiyo ndi amene abwera zaneno bwana DJ. In 2022 tinaona eni nyumba zolutsa mawu atabwera poyera kudandaula, misaso tinaiona inalowererapo kudandaula kuti Makla you should consider revising ma license fees amene amalipira kuno comparing ndi mayiko ena. Pa South Africa pomwepo amalipira is it not more than 2000 rands as a license fee, koma ku Malawi kunoko it's about $1,500 $5,000. Ndemukanena kuti akumadandaula ndi ma reporter, yet we saw amisa aso akubwera pa nkhani yomwe mu 2022. Amisa alibe license kuchokera ku Makla.
koma sinangayimirira nyumba zolutsa mawu malipoters amene amagwira ntchito mu nyumba zolutsa mawu zosiyanasiyana. Ndi zimene tikunenazo kuti ndi Civil United akudandaula mpira wa Bullets ndi Wanderers. Pamene maplayer a Bullets ndi Wanderers aini akewo akabwera kudzanena kwa refu kuti asina red card imene refu akumamvetsetsa. So ifeyo mmene tikuzonera zinthu zakuti chabwino tikhale na mawayilesi ambirimbiri. Mawayilesi ambirimbiriwo titha kukhwefula zinthuzi. Komano paliso chizungu chimene chimatchedwa kuti market regulation. Chifukwa chakuti inuyo ngati Zodiac mukuyeneranso kuti mukhale pa nsika okuti anthu adzitha kuona kuti awa kupanga zinthu zenizeni ndimvere awawa. Osati pansika paja pangobwera zinthu zambirimbiri. Ndeno pa chizungu amati demand supply. When you oversupply, demand imachepa, the value goes down. When the value goes down, ndikuti inuyo aku Zodiac profit imene mungapange ndiyochepa. Komanso ndoti ndalama zimene muzibweretsa kwa ife ku macro zikhala zochepa. Komano chifukwa kuti mupanga ndalama zochepa sangakwanitse kulipirani salary aleyayo. Chifukwa mukhala kuti mwadola. Akapeza kamunthu kena kake kosadziwika kuti kazipanga izi. Mmene mmapangira inu ndi kamunthu amene usiziteka. Ndoti so quality ya Zodiac anthu satani kodi ipita pasi. So there are all these factors that everyone must pay attention to, because we need quality. We need zinthu zakuti munthu akaonadi zizikhala kuti izizi ndi zapopo. Chinthu cha quality leya sichimangofika kuti pena paliponse mwachipeza sizimatheka. Nyumba ya wireless ndi chinthu chimene chili chapamwamba kwambiri. Sikuti wina aliyense angangodzuka lero basi kuti tatsekula wireless ndilemba ntchito azibale anga, ndilemba ntchito azigogo anga. Zimenezo ndi tilowetsa pasi sector, tilowetsa pasi market, tilowetsa pasi quality ya information imene kuchokera ku wireless aja kupita kwa Malawi. Ndoti Malawi adziphunzira zinthu zoduka mutu zambiri kuchokera ku wireless. Ifo aliyeseno akungopanga zinthu mene afune. Then chifukwa lamulo linabwera regulator to regulate kuti iya easy eye, easy ear, easy ear. Then ntchito yake ya regulator ndi imeneyo. Making a conclusion, kuti you seem to be focused on kutolera ndalama than kukweza kapena kuonetsetsa kuti there is a growth in media in the country. Ndikulakwa? Ndikulakwa kwambiri. Ndikulakwa kwambiri. Chifukwa kuti ndalama zimene tikupanga ife ngati profit chifukwa chakuti management yathu ya business yathu ili bwinobwino. Growth ya business iyo could be kuti we are controlling our costs. Growth ya business yathu itoka kuti our investments internal as macro tukupanga ma investments abwinobwino. Nchifukwa kuti mukuona kuti tili ndi profit imene kuchulukira. Mbali naye ife tikuona kuti ma businesses o anthu amene tikugwira nawo ntchito kunka akulira. Chifukwa tikuona kuti ma subscriber amene akubwera pa Airtel pa TNM manamba zake akukulira. Anthu amene agulitsa data manamba yake akukulira. Ma wireless ino amene tikumaona nditu kachitidwe kake ka zinthu kuti apatu zinthu zikusunda. 2-3 years ago mmene Zodiac imapangira zinthu ndi pano muona kuti zikusiyana. Pano mukupusha kwambiri social media, pano mukupusha kwambiri TV yanu, pano mukuone kuti mukumveka malo ambiri kusonyeza kuti inunso mukukula kumbali yanu. Nde tione anthu amene akukwanitsa kupanga zinthu zoyenera. Anthu amene pa nthawi inoyo mu space iyi anthu amene ndithu akusimba lokoma. Nde ife MRA ntchito yathu MRA ntchito yake ndikutolera ndalama za boma. Ife ngati macro ntchito yathu ndionetsetsa kuti sector yathu ikule, sector yathu mitengo isamafinye anthu, sector yathu isabwetse zinthu zoopseza kapena kupweteka Malawi. Ogula chimanga Admark, ogula fuel Nocma, otolera ndalama za boma MRA. Oyang'anira kuti ma wireless ndi TV ndi data zikugwira bwinobwino pa Malawi pano macro. Mu 2022 munatseka nyumba zolutsa mawu zina komanso munatulutsa ndandanda wa ngongole zimene nyumba zolutsira mawu zili nazo ku bungwe la Macra. Kutenga list iyo ndi ngongole zimene nyumba zolutsira mawu zinali nawo, were you not concerned kuti mwina nyumbazi zikuvutika ndalama sakukwanitsa kumalipira ku Macra? Ayi. Aliyense amene anatuluka pa ndandanda umene uchawo anali ndi zifukwa zina zimene zinapezeketsa kuti afika ndi ngongole imene inali pa mlingo umene ucha. 1. Chachiwiri,
aliyense amene analembedwa pa ndandanda umenewochi inali mwina patadutsa miyezi 8 yoti takhala tikukumana nawo kuwapatsa kuti pano ngongole yanu ilimwe kuti mukuti bwanji tizilipira motere tizilipira okecha bwino kusayinirana. Patha miyezi 8 ija ena anapeza kuti atulukamo, ena anapeza kuti akanilirabe mu ngongole moja. Ndiye lamulo ifeyo limatipatsa mphamvu zakuti chiphaso chija ndi chathu cha Macra, timangokubwerekani a Zodiac ndi titha kubwera kudzabwereka chiphaso chathu chija chifukwa kuti mwalephera zinthu ziwiri zitatu kuti mukwaniritse. Koma muona kuti amene amafuna ndithu kuti aomboke bwinobwino ndikupatsani chitsanzo Capital FM. Capital FM inayi ndi ngongole zofanana ndi anthu ena onse aja. Capital FM tinayitseka mwina inali 10 koloko mmamawa. Mene mati 10 past 10:30 anabweretsa application pack ya nyuwani, ndalama zolipira ngongole zina zija, ndalama za license ya nyuwani. Mene mati 2 koloko inali kuti ife tapanga constitute a board meeting, board ya vomera application ya Capital FM, board inapereka chiphaso cha nyuwani ku Capital chifukwa choyamba chija chalandidwa. Chikangolandidwa chimene chapita tikubwera ndi chiphaso cha nyuwani. The Capital FM was offline for mwina 2-3 hours in that whole space chifukwa kuti analandidwa chiphaso, analipira ngongole, anabwera kudzapempha chiphaso cha nyuwani, tinapatsa chiphaso cha nyuwani, Capital FM inayakaso. Lero ndi Capital FM ikulirayi. Amene sanatsatire ndondomeko ngati imene ndi amene mukuona kuti mpaka lero mawalesi awo makanema awo sakumvekaso. Masiku apitawo tinali ndi Prophet Shepard Bushiri pa interview yomwe ya Zodiac Exclusive, ndipo iwo anali mwini wa Rainbow Television. Adafotokoza kuti ngakhale anali ndi ngongole ya 10 million kwacha imene analipira ku bungwe la Macra, komabe a Macra munatsekera station yawo. Mutha kuyankhapo zota? Choyambirira mabuku athu mwini wake wa Rainbow TV anali ndi dzina lina osazi dzina limene mwatchulalo. Ndikuti kungoyambira pamene popo nkhaniyo sikugwirizana. Mutiuze zokuti Rainbow TV inuyo mwini wake amene mukudziwa si Prophet Shepard Bushiri, mwini wake ni ndani? Mwini wake dzina lake lilipo, koma chifukwa kuti mwini wakeyo sana bwere pa mbalambanda kunena kuti Macra nditchuleni kuti ine ndi mwini wake wa ichichi. Data Protection Act simatiloleze ife ngati Macra kuti tikuuzeni inuyo kuti dzina ndi ndani. Koma you can officially write to us using access to information. Tikupatsani mapepala onse amene tili nawo, tikupatsani officially. Koma pano poti ndipa pabwalo pa mbalambanda chimene tingakuuzeni nchakuti dzina limene tinali nalo mafailo mwathu si dzina limene mwatchula. Mbuyo mosemu mmene ma license fees amalipiridwa a Rainbow Television amene amabwera kuzalipira ndi ndani? Ogwira ntchito ku Rainbow TV. Ndipo inu simumadziwa zokuti mwini wake ndi wakuti amene akuyendetsa officially, amene akuyendetsa ndi uyu, mwina dzina pa pepala ndili koma mwini wake ndi uyu? Mwini wake timamudziwa, sanga mapepalawo ndi mmene analili. And mukumbuke kuti inalinso ya license inachoka kwa munthu wina kupita kwa munthu wina. Pamayina onse awiri anthu awawawo dzina mwatchula inu panalibepo. Ndiye ngakhale kumbuyo tikayitana kuti bwerani kuma meeting tenti pangeisi, anthu amene amabwera kuma meeting maminitsi ama meeting otili nawo mmene ndanenera muje kuti mutha kugwiritsa ntchito Access to Information Act kuti tikupatseni ifeyo ngati Macra tikupatsani. Koma dzina mwatchulalo pa ndandanda wa anthu onse amene akha kumabwera kuma meeting okhudza license ya Rainbow kapena china chilichonse chokhudzana ndi Rainbow, dzina limene ife sitinalioneko. Pa kulankhula kwawo anthu amene amayendetsa Rainbow amafotokoza kuti atapereka, mwapanganso confirm kuti analipira 10 million kwacha pa 11 June. Atapereka anapanga apply for another license, koma munanena kuti pano patatseka kale ndipo mwina tipanga consider kuyamba kulandira ma license after 6 months or so. How do you comment on that? Okay, choyambirira kukaniza kupereka ma license ndiwo khudzana ndi ma wireless a FM chifukwa chakuti kunali congestion ya mabandi.
si inu a Zodiac poyamba paja munali ku Blantyre 92 ponjani, kuli Lilongwe 100 and jani, ku Mzuzu 84 ponjani. Kwa huku kwa kuti you are like all over the place with your frequency numbers. Tinapanga refarming kuti tizunikeso bwinobwino, tiperekeso ma frequency numbers aja kwa ma broadcaster. Nchifake pano muli pachani inonso pano 88.6 ndikapita ku Blantyre ndikapanga 88.6 ndipeza Zodiac, ndikapita ku Mzuzu 88.6 ndipeza Zodiac. Zimene zichazo ndi ntchito imene yatulutsa, zimene zatuluka ku ntchito ya refarming. Ndeti tinayimikabe mpaka pano moti niyo kubwera kuti tufuna Zodiac Macheza FM tikuzana kuti dikirani, koma niyo kubwera lero kuti tufuna Zodiac Macheza TV bweretsani tikupatsa. Moti wiki hii mwezi uno wa March tukupereka ma license ena awiri kwa ma TV station amene akubwera. So chimenecho chikuonetsani kuti amene anakufotokozerani kuti anabwera kudzapempha kuti Rainbow TV bwerere and Macra inakana akunama, chifukwa chilungamo chake chakuti Rainbow TV atabwera kudzalipira pa 11 tinauza kuti palibepo chiphaso chimene mukulipirira, chifukwa ino ndi ngongole yakaleja, chiphaso chanu chachokapo. Rainbow TV anapita ku court, ku high court, anakati sumira ife ngati Macra nkulipempha court kuti liyabwezeretserewo chiphaso. Mu act ya Macra kagwiritsidwe ntchito ka Macra, zimene timapanga ife Macra tikapanga chiganizo ku Zodiac, malamulo amanena kuti ngati musanakhutire ndi zimene Macra yanena mupite ku high court. Rainbow anapita, ndipo ndizabwinobwino ku court kuja kunakatuluka chigamulo. Court inanena kuti zimene anachita Macra ndizokhoza, inuyo ngati Rainbow TV mukene kuti mutsatire zimene Macra akuzani kuti mupange. Ndi amene akutsatira chani? Kubweretsa application pack ya nyuwani, kubweretsa license application ya nyuwani. Izozo ife ngati Macra tizitenga ku board, a board akapatse kapena akakanize chiphaso. Process isi inachitike, iwo wanapita ku court, kuchoka ku court sana pitirizeso. Ndio ife timaona kuti other than kumatinena pa social media Bwana DG mwina musa nafike kumene kokoposa chidapompa ngati ndakumvetsani bwinobwino mwanena zokuti mpaka na lero amene angabwere kuti akufuna chiphaso mwina cha radio simungapereke mwatero. Yeah. Koma mwatifotokozeranso kuti Capital FM mutayilanda chiphaso immediately hours after anapanga apply for license radio. Yes. Koma munathamanga ngati board ndi kuwapasa license. Are you not contradicting yourself? No, I'm not. Ndi 2022 imene zimene zizi zolanda ma license yacha zinkachitika. Project yopanga refarming tinayamba 2023 December. Inata 2024 tinatseka the technical part. Koma in 2022 you were reported in one of the newspapers mutanena sonkhani yomweyi kuti pakadili pano ife ngati Macra sitikulandira ma license tapanga suspend. Yes. Chifukwa chakuti ma license amene the suspension happened in December 2023. Komano kungoyambira ku it should be mwina 2021 inapezeka kuti bandi. So tikamanena kuti FM wireless ikulira pa muti Zodiac pa 88.6 FM. Ndoti pali 88, 89, 90, 91, 92, 93 kumapito. Zinapezeka kuti mose muja mwapezeka kuti muli ma wireless. Ma wireless ena aja mukaona kuti apapa kuti pa 90 ponjanjani pali Layer FM. Layer FM yo ili kutiko. Komanso Layer FM yo ikupezeka so pa 100 FM. So mabuku athu kunoko ku Macra munali kachipwirikiti chonchi. Ndenchi paketi manena kuti that bwana DG we understand. Koma ndimafuna tibwere pa nkhani hii ya Capital FM imene munapereka example. Kuti mu 2022 momwemo you were reported in one of the newspapers kuti pano patasiyakai kulandira ma applications. Kuti band yadzaza. Kuti band yadzaza. Even nthawi imene tikakoti tilandire application. Tikanalandira koma remember kuti Spectrum ili ndi allocated slots. So mukangodzadzitsa 10 ndingati minibus yoti makwera anthu 15. Ngati mubuku mwanu mu passenger manifest yani kunena kuti mwadzadza mwagulitsa matikiti 15. Ndoti simukagulitsenso tikiti ina. Chimene mukuyenera kupanga kuti muyimitse basi ija
mukaonedi kuti kodidi mwakhaladi anthu 15 then ndi refarming ija timanena ija ndezinapeza kuti simuliro anthu 15 ndino tinamba nokumatsitsa anthu amene asakupanga zinthu chanchanja. No, that is 2023 2024 koma ababa capital chifukwa nkhani yawo inali yoti license yalandidwa koma we already know kuti analipa frequency itiyo. That's why zinali zophweka ife kuti tilande license abwetsa application yenyonyo nkuwapatsa license nkuwapatsanso frequency yomwe ija anali nayo kale ija awawa. Koma akanabwera Leya FM apapa panali povuta chifukwa band yonse inayoti yapatsidwa kwa anthu ena ndiye. Interestingly, Bwana DG, what you're saying, koma how can Makla, the whole Makla, close television station just because of 10 million kwacha? And mwapanga confirm that 10 million kwacha was paid on 11th June, but then mutatsekera. Leya olokweli wani kwacha. Tiziti panali bendali as they claim. Olokweli wani kwacha zodi yakiteta witseka. Okweli muli ndi ngongole ya Makla ya wani kwacha. Ifeyo titawukutsekerani. Chifukwa pa chizungu pake amati statutory requirement. Ndi chimene lamulo likunena. Ndesi silingali bende lamulo lija kuti chifukwa awanda a Rainbow nde anabwera pa 10 lero ndi pa 11 tipangezi titere sizingatheke. License inali valid up to pa 10 kufikira pa 11 palibepo license. Ndoti mukabwera kumadza kamba nkhani apapa pa 11 upito imene yoti timati date collection. Now ndifeyo tikubwezerana ngongole sitikudziwaniso ngati license chifukwa timakhala tabweza anyaka manena kuti mwina zinali za ndale chabe inu mutipo cha iwo mwina ndamene angafotokoze kuti ndale yake ili patipo koma ngongole ndi ndale. Kodi anali ndi ngongole ku Makra? Kodi anapatsidwa tsiku loti amalize kupereka ngongole? Kodi adabweza ngongoleyo pa tsiku lake? Ngati izizi zonse mayankho ake akulozera mbali tiye tisasokoneze zinthu zimene zili obvious and straightforward. You have a debt obligation, you have to service it. If you don't service it, there is a consequence. Now, when the consequences come to you, do not bring excuses. Did you stand up for what you were supposed to do? The answer is yes or no. If the answer is no, ndikuti basi no, chimene chita kugwerecho ndi chimene umafuna. Chifukwa iwe umafuna kuti ulemekeze ntchito ya azinzako. Koma ufuna kuti azinzako apange zokomera iwe. Lamulo lusili kunena choncho. Munkhani yonse lamulo likupereka mphamvu ku Makra. Nde tikuyenera kuti tilimvetsetse lamulolo zimene lamulo likunena ndi zimene ifeyo tikuchita ngati anyumba za wireless. Ena kunja kwamati mwina nkumafusabe mpaka lero kuti mumamva bwanji ngati Makla kuti munatseka nyumba zina zolusa mawu anthu amene amagwira ntchito kumene kumwina ena akuvutikabe kuti apeze ntchito mpaka na lero mumamva bwa? Ifeyo kuti anthu anachotsedwa ntchito kuti mwayi wa ntchito unachepa ya izozo ifeso timonoti sezabwino. Koma kuti anthu analandidwa ziphaso, anthu osamvera malamulo, anthu osafuna kupanga chimene lamulo likunena, apopo nde Makla singasunthe yayi. Nde I think mkwiyo umene kusasangalatsidwa kumene tikautule pa aini ake ama wirelessiyo. Chifukwa iwo ndamene anapanga zinthu mosaganizira anthu awo. Chifukwa akanapanga zinthu moganizira anthu awo akanakoza ngongole zawo zonse ndi Makla bwinobwino, bwezi chiphaso chawo chilipo, sibwezi chiphaso chawo chitalandidwa, sibwezi anthu ena ajaso atachotsedwa ntchito. Nde ife ngati Makla sitimalemba anthu ntchito kuti azigwira ntchito mawireless mosiyanasiyana. Chimene timapanga ife ndi kupereka support kwa wireless ija kudzera mu license. Kuti license yanu muzipanga izi, muzitere. Koma kangophonyetsa apapa, lamulo linalipatsa chikwapo choti tikwapulire. Posa chida pompa taona court bwalo la milandu litalamula kuti anthu amene adachotsedwa ntchito mbuyo mogwira ntchito ku Makla abwezeretsedwe kuphatikizapo yemwe anali mkulu wa bungwe limene la Makla a Godfrey Itai.
anthu amene wayamba kale ntchito leya imeneyo ndi misinformation irumanena ija chifukwa court silinanena kuti munthu abwezeretsedwe. Ruling ya court silinanena choncho. Linanena kuti chani? Tatuzeni zoona zake zeni tidziwe. Ruling ya court inanena kuti ombudsman sanagwire ntchito yawo motsatira ma process abwinobwino. Therefore ama decisions ena amene ombudsman anapanga ndolakwika. Ombudsman anayuza MACRA kuti yapumitse ntchito anthu awa. MACRA inatsatira lamulo limene linachokera kwa ombudsman. MACRA inapumitsa anthu aja ntchito. Court likunena kuti ombudsman anakwitsa. Court likunena kuti MACRA inachita zinthu zolondola powapumitsa anthu chifukwa linatsatira order yochokera kwa ndani? Kwa ombudsman. Ndiye MACRA ipereke terminal dues kwa anthu amenewa. Pachichewa chake chomveka bwino kuti Amalawi amve bwino. I think court ine si lawyer. Nde chichewa chake cha terminal dues yo chingandivute komano maloya athu otithandiza kuti kodi akati terminal dues ndi chani. Nde nkhani imeneyo maloya akuiungiza ife ngati MACRA management tinayilandira chigamulo tikati MACRA ndi board tinakapatsa ku board aja kuti makosana ku courtiku kwabwera ichi. Ndi a board aja anatiuzaso chochita ndi ife tikupanga zimene a board aja anena chifukwa chiganizo chilichonse cha ku MACRA kuno amapanga ndi a board. Ndi ife ndanyamata chabe uthamanga pa ground ipo akapanga chiganizo ife tichipanga. Ndi panopo chiganizocho chapangidwa ndi tikutsatira zimene board yanena. Inuyo you are a publicly confessed member wa MCP. Munaliso mboni ku bwalo la milandu pa mlandu uja ukhuza chisankho. Enatu akuti adakusankhani kukhala mkulu wa bungwe limeneli la MACRA ngati kukuthokozani pa ntchito imene munagwira. Inu mukhoza kuyankhulapo kuti ya? Chiyambirira leya ndine Malawi. Nabadwira ku Blantyre, nakulira kwa Chilinde, napita ku Chiwoko primary school, napita ku Chipasula. Ndimakhala kuna Njiri ku Lilongwe kuno, ku Blantyre ndimakhala kuna Miwawa. Chilichonse cha ine ndi cha Chimalawi. Malamulo momwemo mwa Malawi mu constitution ya Malawi muliso maufulu. Maufulu amanena kuti you can have an association. Utakunena kuti ineyo ndine wa Katolika, ineyo ndine wa UDF, ineyo ndine wa DPP, ineyo ndine wa MCP, ineyo ndo achana. Malamulo ufulu umeneyo Malawi aliyense ali nawo. Komanso Malawi aliyense ali ndi ufulu wotenga nawo mbali pa zinthu zosiyana za dziko lino. Ndikugamba zimenezo kuti ndipange address mbali yoyambayo kuti anthu anakona ningo mutavala makaka ya MCP zona chifukwa inenso ndinawo ufulu. Ntchito ya ku MACRA itatuluka mu news ndinalembera. Napita kuma interview ndinapatsidwa ntchito kuti ndigwire kuyambira pa 1 November 2021. So kuyambira pa 1 November 2021 ineyo I identify myself as Director General of MACRA according to section 20 ya Communications Act. Zimene section imanena kuti Director General MACRA adzagwira ntchito iyi. Easy. Zimenezo ndi zimene ndikutsata kuyambira pa 1 November 2021. Ndengati pali chimene ndikuphonyetsa kuyambira pa 1 November 2021 kufika tsiku la lero according to section 20 ya Communications Act imene ntchito ya Director General imanenedwa ndipo imafotokozedwa kuti pangezi apepo ndebwera leya undipange 40 kuti mukupanga izi kapena mukupanga izi. Moti sikunali kukuthokozani kupa ntchito imene munagwira ngati Daud Suleiman? Ine sinagwira ntchito ina iliyonse. Chiyambire ni china chilichonse chimene ndinapanga muthoka mfusa wina aliyense, muthoka afusa amene anali second kodi tinkatiyani omang'ala achiwiri pa mlandu umene ujawo amene panopo ali a president a dziko lino. Ngati ndinapititsirako invoice, ngati ndinawuzako kuti mundilipire ndalama mwakutendera ayi. Zimene ndinapanga moyo umene ujawo, phase ya moyo wanga umene ujawo
ine ndimangoziona kuti that was national service, that was just me being patriotic. Kulitu mphekesera kunjaku kuti inuyo mudachita kuwauza a president kuti ineyo kumene ndikufuna ndi ndikumakra sindofuna kuna kuli koseyayi koma ndofuna mukandisiye kumakra mpaka kusankha ntchito asizingatheke ndipo timwanena kai kuti ndimphekesera amphekeserayo ndi imeneyoyo ikhale apo komano zochitika mdziko la Malawi muno ndi zambirimbiri inenso kumoyo wanga so kumbaliko ndisanafike pa 1 November 2021 ndinali ndi moyo wanga sumene ndimaupanga kumbuyo koseko ndakhala ndikugwira ntchito zosiyanasiyana ndakhala ndikupanga ma business tanga tosiyanasiyana koma kuti ndinapereka demand kwauza president kuti mupange ichi kapena ine sindipanga mwakuti zimenezo zonde palibepo umboni pamene. Koma ngati munachita kupititsa kalata yanu kuti ine ndikufuna ntchito kumakra kusinde kuti nkumene mmafuna nanunso nzeru zanu zonse zinalunjika kumene kumakrako. No, ineyo school yanga imene ndinapanga zinthu za technology, ndinapanga zinthu za IT. Chilichonse chimene ndimapanga ndichazokhuza technology ndi za IT. Koma ntchito ndagwira at senior management level kuyambira ndi zaka 22. Nakhala head of IT ndi zaka 22 wa Opportunity International Bank of Malawi. Kusonyeza kuti na nkhani za ma boardrooms, nkhani za strategy, nkhani za business leadership chanchani kuyambira ndili mwana ndinaziona. So kwina kulikonse nditha kugwira ntchito panopo chifukwa as a business leader, as a CEO, all I need to do is to execute a strategy that is approved by a board, and I have technocrats underneath me that are going to execute. So kwina kulikonse ndikanatha kupanga ndikanatha kulembera koma kumene naona da ndiyesereko kuku kunali kumakra. Kuli IT machine ija yomwe yadzetsa mtsutso ya about 2.6 billion kwacha imene mukuti ya makra ithandiza kuthana ndi nkhani yofalitsa mauthenga amene ali abodza. Tinaona munatenga dindo kupita nawo ku dziko limene likhale likuti thandiza ndi makina amenewa. Pano anthu akumvetsa sopano? Ndikhulupirira choncho chifukwa nkhani yakulu leya inali yakuti ifeyo ngati amakra pobwera pambalambanda ndikufotokoza kuti tofuna tigule ichi chinali chakuti tikambirane ngati pali zinthu zimene anthu asakumvetsetsa ife ngati amakra ndi ntchito yathu kuti tifotokozere ife ngati amakra ndi ntchito yathu kuti tipezeke tinene kuti chikuchitika ndi chani ncholinga chakuti tonse tiyendere pamodzi. Zinthu ngati izi ndi zinthu zoti zikungopangika kumene ma issues za misinformation, disinformation ndi zinthu zoti zingochitika kumene. Mwachitsanzo mwandikambira nkhani yakuti khoti linanena kuti anthu abwezeredwe pa malo pake. Nkhani imene ndi abodza. Komano imagine kuti anthu 4 or 5 akananyamuka mawala ake basi tikubwera kumakra kuti ifeyo tikubwera kudzamba ntchito ndo pakanakhala chisokonezo kenakaya basi ukalowa ofesi ya wina wake moti DG amene nakubwera basi ndoti ine gamoto yanga kundipeza pansi anthu kundiyimitsa uku chanchani maimelo kusokonekera kupanga. So misinformation and disinformation has that power kuti titha kusokoneza zinthu at a personal level as well as at a business komano level. Mukumvetsa nkhawa imene amalawi ali nayo kunjako ife tikumvetsa pa machine amenewa ife tikumvetsa ndiye nchifukwa chake tuna kuti tidzikambirana nkhani machine ena ndi ali kumbuyo kwathu machine tisanapeze machine timene kukhala ndi ma broadcast monitoring officers anthu nditu kumamvera wireless anthu nditu kumabwera kuntchito chimene akupanga ndikuonera kanema ndikumalemba zolakwika zimene zili pamenepo. Munthu akabwera kuti pa Zodiac ananena zakuti nensi ndikugwirizana nazo andilakwira ufulu wanga akwena kubwera ku makra ifeyo tinalibe mwayo kuti titha kunena kuti Zodiac yodi inanena izi kapena ndeti makulemberani inuyo Zodiac mungatipatse kuti pa tsiku ili nthawi munaulutsa zotani ifeso tilibe nkhani ya anthu akuopa kuti mwina mufuna muzimvetsera ma conversation anthu tikuyandikira kuchisankho inonso apa mwanena kuti muli ndi ufulu osapota chipani chilichonse anthu akudziwa kuti ndinu MCP mwina nkhawa ikumabwera pamenepo.
nkhawa wina aliyense atokhala ndi nkhawa pa china chilichonse, you know, koma tiye tione chindunji cha nkhaniyo, tiye tione kuti chilungamo chake ndi chiti, zabodza ndi ziti. Makina awa ndakupatsani chitsanzowa, even nkhani za chisankho zikupitawo atithandizira. Wina akhala kuti wanena zinthu zonyoza munthu wina, malamulo achisankho amanena kuti musagwiritse ntchito mawayilesi kunyoza anthu ena, musapange pa chizungu ati hate speech, musapange zinthu zotonza anthu ena. Ndi makina awano tsopano tikutha kupanga rekodi china chilichonse chimene wireless ina iliyonse m'Malawi muno ikuwulutsa, kanema iliyonse imene ikuwulutsa zithunzi m'Malawi muno. Munthu akabwera kudzanena kuti chakuti sichinaende bwino, ife tikumangolowa mu makinawo ndikutulutsa pamene pakambidwa zinthupo, tidzitenga chimenecho nkukutumizirani inuyo. So muona kuti iyiso ndi monitoring system, koma it is now monitoring the licensees. Ku Airtel ku TNM tikwena kukhala ndi ma system ambiri ife ngati ife umakra opanga monitor. One, paka naye pano tikupanga monitor kuti apanga ndalama zingati. Patawa yakuntandire Airtel kuyambira 6 koloko mama lero fika 10 koloko lero apanga ndalama zingati. Pa ndalama zimene zozo ife tikudziwa tufuna ndalama zathu, so we monitor those. So kuti tipange monitor imeneyo tikwena kuti tikalowe mu system ya Airtel ife ngati makra kukalowa mu system ya Airtel ndikumaona kuti mafoni uyu waimbira ndani, nthawi yambiri bwanji, tarifu yake ndi chani, Airtel yamuchaja uyu zingati, ndalama zimenezo ife tichotsepo zathu. So 10 years ago chimene ndakufotokozera papachi chinatchedwa kuti spy machine. Kuna Sims imene makra nkena upanga 2010, ndipo project imene inalipereka mpaka tinapita ku Supreme Court. Supreme Court of Appeal ya Malawi ndikumene anakanena kuti yayi amakra atha kupanga ma system opanga monitor zinthu zawo, koma court inanena kuti isamakhale intrusive monitoring. Now titha kupanga monitor zimene tingathe kukwanitsa, koma tisamalowe mumachani kuti ma devices a anthu. Ndi Airtel ndi TNM aja anatiloleza ife panopo tinalowa ma systems a Airtel ndi TNM, koma sitingathe kumvera kuti kodi foni ndi akuuzana chani, akulankhulana zoti chani. Titha kuona ndipo timaona kuti Leya wamwimbira Daud, nthawi yakuti ko yakhala mwakuti, zimenezo ndiye timatha kuona. Ndipo Leya ali ku Blantyre, Daud ali ku Karonga, zimenezo timatha kuona. Imeneyo ndi data yoti ili kale available. Airtel TNM amatipatsa pa dziko lonse lapansi, zimenezo zimatheka. Koma kuti ife tingakhale kuti kodi mu inbox mwa Leya muli chani, kapena Leya watumiza SMS yanena zoti chani, zimenezo Airtel singatiloleze, Ericsson singaloleze, Huawei singaloleze. Ndikuti ife ngati amakra sitingathe kupitiliza kukalowa muzipinda zina ndi zina. Airtel ndi TNM kumbuyo kwawo kuli Huawei, kumbuyo kwawo kuli Ericsson, kumbuyo kwawo kuli Nokia. Makampani awa sangaloleze kuti ife kumala kukhala kuno basi tidzitha kupitilira mpaka na kumakapanga zinthu za inbox zosatheka. Potengera nkhawa zonsezi pomalizira, anthu ena kumati Daud amamva zawo zokha samva za ena ayi. How do you react to that? Ndiwo zimene anena, ine sipano takambirana, suna ndive, inenso sindakumva. So wina aliyense atha kunena zimene afuna kuti anene, koma tiye tione kuti kodi palamulo chimene chisakuyenda ndi chiti. Kodi Daud wapanga chiganizo chiti chimene chaphwanya lamulo lake litiro. Kodi akugula spy machine, akugula bwanji, chachitika ndi chani. Akutseka Rainbow TV, watseka bwanji, kodi akutseka ndi ndani. Kodi chiganizo ku makra amapanga ndi ndani, ndi Director General kapena ndi board. Kodi ungamati makra ndi ndani, ndi Director General kapena ndi board kapena ndi management. Kodi tikamapanga kuti kuli chiganizo chimene Daud akupanga chokhudzana ndi makra, chiganizo chimayenda bwanji, chimachokera pati, amapanga chiganizo ndi ndani. So ine ngati mtsogoleri wa bungwe lino ndiona kuti ziganizo zimene ndikumapanga ndi management team yanga ndi ziganizo zoti zili balanced. Tikatenga chiganizo chija timachipitsa ku board. A board amakakambirana naso. Board yotu muli anthu akula ndeka tikamati makra mwina ndikufotokozeni kuti Secretary to Treasury mwina wake wa chuma cha Malawi amakhala pa makra board. Solicitor General
amene amauza boma la Malawi za malamulo kuti apa musatere amakhala mu board ya MACRA. Principal Secretary for Information and Digitalization, APS ku ministry, line ministry, policy holder, amakhala mu MACRA board. Ndi anthu ena 5 amene a president amaitana. Gulu limene lili likakhala ndi kupanga chiganizo choti license ya Rainbow kulanda amapanga chiganizo ndi anthu amenewo. Si doubt. Tuthokozeni kwambiri kuti mu nthawi yanu yotangwanika munatilola kuti tikhoza kubwera kucheza nanu programu iyi. Zikomo kwambiri. Iyi ndi programu ya Zodiac Exclusive. Apanso ndi pamapeto pa programu iyi lero timacheza ndi mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman. Ine ndi Leah Malikano, pitizani kuona maprogramu otsatira pano pa Zodiac. Mwakoma nonse.